Jambili athon keplangcheng kechinthong alongri helo. Halaso ahut bang Jirsong along akleng sarpo Thanalong Teron alanglisi kasonse chenglo. Lapen labangso aphi abangke Kleng Lokhon, Kleng Lokhon pen aphi ta angthun chimit pen asonsi dokoklo, lasi Klengdun Sam Ingti amensi longdam. Lasi la keplang kethi aphrang abang kechokjam ta dokokji. Athe non aphi an abangke aning kiri aningsi chekrong tap taret lason ta dokoklo, bahan chetap ret lason ta dokoklo setame. Keplang kethi kadokave setame aporom do. Lasi lahei aporom aphuthak pini aram arni amen tunangji pusitame neli bang thekthe aji labang jutang buche alasonsi thekji. Lasi neli bang ke la phut ibo aphuthak. Lasi keplangcheng ke chinthong alongri lo, pondunlo, lapen Rongkhang artu pen Habe Pinpo recho atum dindunlo. Lapu-an alon kedo ke netum Rongkhang alongsi donangji, recho akengri si donangji pu alam do. Aphi thu abangke Amri ahin pen ta labangso alam peludun ronglo, netum aphan ta nangji. Laso do masap sap kapaprek dokoklo. Lasi halabangso ahut chinthong pen Man kedo EM sir Madhuram Lekthe lapen Karbi Lammet Amei Tiri along arpu kedo, man kedo, kongchunbang sir Joysing Tokbi lapen sir Dak ilitum Karbi Anglong Volongkom Aji Anpara ladak ilitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro Meiphu sir Ranjit Terang lapen chunbang sir Sanjay Tokbi, alanglitum Karbi Lammet Amei along pini la pini asai angdeng thil kepate aphan ilitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro alamang labangke Rong Asar Amei pen pini arni alanglitum ahin pen record ta alanglitum Rong Asar Amei labangso alam ingthurpon bong. Karbi Rong Asar pangtang nang ma? Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Karbi Rong Asar Amei achikhe pating nang ma? Basapi Amei pathe nang ma? Festival adim along arve angdut mat monit abang arve. Ta hala program along abangke do, oke, kulat ason chom helo la, kulat kebi. Beri kulat ta do. Trek to trek lang ni son do. Kalang ayo. Lang me pipik and along decoration pan iksen lang. Peri kulat dan lo tata. Peri kulat lo.